Kawéntenan pasar murah ritatkalaning nyanggra rerahinan, majanten daat becik kamargiang. Kawéntenan operasi pasar murah rauh mangkin sampun kadabdabin ring pedesaan. Pamargin sakadi operasi pasar miwah pasar murah sampun rajeg kamargiang nyabran nyanggra rerahinan. Tiosan antuk nambakin pangargan sané sayan ngagengang, pamekas ring pabuat pokok, kawéntenan operasi pasar miwah pasar murah taler ngwantu nesang tetegenan majeng krama tuara. Pamargin pasar murah taler sampun kalaksanayang ring sajeroning désa, ring wewidangan Buleleng Timur, Tengah, miwah Barat. Pabuat sané kasuguhang marupa makudang-kudang produk lokal Buleleng, sakadi sembako miwah sané lianan, minakadi baas, lengis goréng, telur, kopi, miwah ajengan kaléng. Pasar murah kajantenang dahat ngwantu para krama. Parindikan punika kacihnayang ring pamargin pasar murah sané kamargiang ring wantilan Désa Pakraman Buleleng, kaosekin krama sané pacang matumbasan anggén nyanggra rerainan jagat Galungan. Pertama, dilaksanakannya operasi pasar ini adalah untuk menstabilisasi harga. Kedua, juga untuk menjaga pasokan tetap terjaga, terutama di desa-desa yang aksesnya jauh. Dan dengan kreativitas ini, krama semuanya nanti bisa berbelanja di Wantilan Berdaya Krama Berbudaya. Nah, dengan bantuan dari PD Pasar, banyak krama yang mengucapkan terima kasih kepada kita di sini, di mana kita menyajikan sembako yang nanti merupakan keperluan untuk hari raya. Manut pamargin punika, kaaptiang majeng krama sida éling saura ati antuk nganggén ri sajeroning asil pertanian saking para petani lokal Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.